Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны 13 медицинон уагдоны слестгӕнӕн комитет сараздзӕн медицинон туаггуыры хӕрзхъӕддзинады экспертизӕ. Дзӕуджыхъӕуы уыд оперативон штабы ӕмбырд. Уӕрӕсейы фсады хъомыс ӕмӕ наукон-техникон ӕнтыстдзинӕдтӕ равдисын. Цӕгат Ирыстоны ацӕудзӕн ӕфсӕддон-техникон форум. Сӕрмагонд фӕзты цы фенӕн уыдзӕн, уый радзурдзыстӕм. Кинотеатр «Октябры» бынаты Дзӕуджыхъӕуы фӕзындзӕн фӕлладуадзӕн бынат. Абон дзы райдыдтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Кӕдмӕ ахӕсдзысты, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Нӕ равдыст райдайдзыстӕм нӕ бӕстӕйы президенты уынаффӕйӕ. Владимир Путин бафыста указ пенсиисджытӕн 10 000 сомы иухаттон фиддоны тыххӕй. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсдзысты сентябры. Фиддон райсынӕн курдиат дӕттын никуыдӕм хъӕуы. Цӕгат Ирыстоны 13 медицинон куыстуаты слестгӕнӕн комитет сараздзӕн медицинон туаггуыры хӕрзхъӕддзинады экспертизӕ. Процедурӕ райдайдзӕн 30 августы. Уый тыххӕй ныхас кодтой оперативон штабы радон ӕмбырды. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уыцы хъуыддаг хъуамӕ рынчындӕтты куыст ма фӕкъуылымпы кӕна. Уымӕй уӕлдай хостӕй дӕр пациенттӕ цух хъуамӕ ма баййафой. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, тагъд ӕххуысы клиникон рынчындон рӕстӕгмӕ ковид-рынчынты нӕ исдзӕн. Хъӕуы дзы сног кӕнын туаггуыры системӕ. Иннӕ медицинон уагдӕттӕ туаггуырӕй ӕххӕст сты. Оперативон штабы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй хӕцгӕ низӕй рынчынты нымӕц фӕкъаддӕр иунӕхъӕн ӕмӕ дыууӕдӕсӕм хай проценты. Низӕй мӕлӕг адӕмы нымӕц у фондзнӕхъӕн ӕмӕ фондздӕсӕм хай проценты. Ныртӕккӕ республикӕйы стационарты ис 1298 бынаты, уыдонӕй 28% сты уӕгъд. Регионы разамонӕг ма ӕрдзырдта тагъд ӕххуысы машинӕмӕ Ӕрӕфы районы цӕрджыты сахатгай ӕнхъӕлмӕ кӕсын кӕй бахъӕуы, уый ууыл дӕр. Медицинон кусджыты сӕ хӕдтулгӕты артаг ныккӕнынӕн бахъӕуы 65 километр дарддӕр ацӕуын. Зӕгъӕм, Лескенӕй Мичурины онг. Сергей Меняйло бабар кодта ӕвӕстиатӕй бацархайын фарста аиуварс кӕныныл. Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады сӕрмагонд сайты равӕрдтой прививкӕ кӕныны мадзӕлтты фӕдыл ног амынддзинӕдтӕ. Ныр коронавирусы ныхмӕ инъекци «Спутник Лайт» скӕнӕн ис 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы ӕмӕ ковидӕй раздӕр рынчын чи уыд, уыдонӕн. Хицӕн ныхас кӕнын хъӕуы, ацӕргӕ адӕмы хӕдзӕртты чи цӕры, уыдонимӕ. Профилактикӕ хъӕуы, цӕмӕй низ дарддӕр ма парахат кӕна. Коронавирусы ууӕлтӕм гӕсгӕ сӕвзӕргӕ санитарон-эпидемиологон уавӕр карздӕр кӕй кӕны, уый хынцгӕйӕ дарддӕр ӕххӕстгонд цӕуынц рейдтӕ. Ацы хатт дзуапдӕттӕг ведомствоты специалисттӕ бабӕрӕг кодтой горӕты хилдасӕн салонтӕ. Мадзалы рӕстӕг раиртӕстой, санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. В основном салоны красоты не исполняют требования по приобретению рециркуляторов, приборов по обеззараживанию воздуха, либо бактерицидные лампы. Но в целом все неплохо соблюдается и уже нормально. Хилдасӕн салонты Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы домӕнтӕ ӕххӕстгонд цӕуынц. Кусджытӕ пайда кӕнынц хъахъхъӕнӕн дзауматӕй. Естественно, масочный режим. Ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕнӕм маскӕтӕ дарыны фӕтк. Алы адӕймаджы фӕстӕ дӕр уатмӕ сыгъдӕг уӕлдӕф ӕрбауадзӕм. Кварц скусын кӕнӕм 10-15 минутмӕ, уӕдӕ кусӕнгӕрзтӕ дӕр ныссӕрфӕм санитарон домӕнтӕ куыд домынц, уымӕ гӕсгӕ. Чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомадӕн ӕххуыс ууыл дзырдтой Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло ӕмӕ амалиуӕггӕнджыты барты хъахъхъӕнӕг Медойты Тимур. Дзырдтой, амалхъомады къабазы размӕ цы цӕлхдуртӕ сӕвзӕры, уыдоныл. Сӕ иу бадзырдон политикӕ ӕххӕстӕй кӕны, хъӕбӕр хауӕццӕгтимӕ бакусыны хӕс ӕвӕрд кӕуыл ис, уыцы регионалон оператор. Медойты Тимуры ныхӕстӕм гӕсгӕ, бырон ласыны аргъ Цӕгат Ирыстоны у хӕрзчысыл. Уый хыгъд, уыцы лӕггӕдтӕн юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис ӕмӕ амалиуӕг чи кӕны, уыдонӕн та у бӕрзонд. Райхалинаг фарстайыл бакусӕн ис сӕрмагонд къамис саразгӕйӕ, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Йӕ уӕнгтӕ уыдзысты цӕстдарӕн службӕты минӕвӕрттӕ, амалхъом адӕм ӕмӕ хицауады минӕвӕрттӕ. Кусӕг фембӕлды ӕрныхас кодтой амалхъом адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕг советы куысты фӕткыл. Уыцы совет архайы республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕххуысӕй. Йӕ сӕйраг хӕс – хицауад ӕмӕ бизнесы бӕстон ӕмгуыстад. Дыууын ӕвдӕмӕй дыууын фарӕстӕм августмӕ ӕппӕтадӕмон техникон форум «Армия 2021» ацӕудзӕн Цӕгат Ирыстоны. Ӕфсӕддон марафон цымыдисаг вӕййы специалисттӕн, ӕфсӕддон эксперттӕн ӕмӕ хуымӕтӕг адӕмӕн. Мадзалы сӕйраг хӕс Уӕрӕсейы ӕфсады хъомыс равдисын. Ныртӕккӕ республикӕйы цӕуынц цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Кӕд ӕфсӕддон техникӕйы иуӕгтӕ хӕссынц уӕздан ӕмӕ лӕмӕгъ дидинджыты нӕмттӕ, уӕддӕр ныхмӕлӕууӕгӕн ӕмбӕлгӕ ныхкъуырд ратдзысты. Форум Арми 2021-ы репетицийы архайынц куыд техникӕйы раздӕры иуӕгтӕ, афтӕ ногтӕ дӕр. Лейтенант Петр Гончаров разамынд дӕтты хӕдцӕугӕ хӕстон комплексӕн. Системӕ уыны ӕмӕ пырх кӕны знаджы хӕдтӕхджытӕ ӕмӕ ракетӕтӕ. Ӕнтыстджынӕй архайы зӕххыл дӕр. У механика-водителя на данной машине находится 6 камер, что позволяет для большей маневренность в бою и обеспечивает это. Дальняя граница зоны поражения дальнего комплекса с новыми ракетами является 70 километров. Высота максимальная 25 километров, минимальная высота 15 метров. С минимальное сопровождение цели 3 километра. Ам сӕ фарсмӕ рӕмудзӕн системӕ, хӕдцугӕ гаубицӕтӕ, нырыккон хӕдтӕхгӕ аппараттӕ, хӕцӕнгарзы хуызтӕ. Форумы агъоммӕ генералон репетици цӕуы фӕндзай ӕстӕм ӕфсады къамандыгӕнӕг Михаил Зуськойы разамындӕй. Алы фезмӕлд дӕр хъуамӕ уа фӕткмӕ гӕсгӕ. Нырыккон техникӕ хорз у, фӕлӕ тохы быдыры хъуыддаг фылдӕр аразгӕ у ӕфсӕддонтӕй. Сӕрмагонд къордтӕ сты ӕвзонг ӕмӕ къӕрцхъус. Арӕх бахъӕуы ныхмӕлӕууӕгимӕ ӕнӕхӕцӕнгарзӕй тох кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ къуххӕсты арӕхстдзинадмӕ уӕлдай ӕргом здахынц. Мотоӕхсӕн хайад сбӕрӕг кодта ныхмӕлӕууӕджы гӕрзифтонг ӕфсад. Знагӕн бантыст ӕфсӕддон хӕдтулгӕ срӕмудзын. Хайады къамандыгӕнӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ ӕфсӕддонтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ныббырстмӕ. Иумӕйаг тыхтӕй бантыст ныхмӕлӕууӕгыл фӕтых уӕвын. Ӕппӕтадӕмон ӕфсӕддон-техникон форум республикӕйы аразынц ӕртыккаг хатт, фӕлӕ ацы аз ӕфсӕддонты ныхӕстӕм гӕсгӕ мадзал уыдзӕн егъаудӕр. Намного больше у нас разворачивается объектов, намного больше мы привлекли вооружения и техники в этом году. Гораздо больше мы покажем наших практических боевых возможностей и в том числе применим и покажем применим боевое применение авиации на этом форуме. Форум Арми 2021 цӕудзӕн дыууын ӕвдӕм августӕй дыууын фарӕстӕм августы онг ӕфсӕддон-спортивон клуб ДОСААФ-ы. Фӕндзай ӕстӕм ӕфсады техникӕ феныны фадат уыдзӕн алкӕмӕн дӕр. Уазджытӕн бацӕттӕ кӕндзысты сӕрмагонд бынӕттӕ, форуммӕ бацӕуӕн уыдзӕн лӕвар. Хуасауты Алинӕ, Дзапарты Георгий, Будайты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны муниципалон скондты советы уыд кусӕг фембӕлд. Абон райдыдтой дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн ахуыртӕ регионы аст муниципалон сконды, стӕй Дзӕуджыхъӕуы зылды минӕвӕрттӕн дӕр. Ахуыртӕ сарӕзтой Красноярскы паддзахадон ӕмӕ муниципалон разамынды институтимӕ иумӕйагӕй. Программӕйы лекцитӕ, видеоуроктӕ, тесттӕ ӕмӕ форумтӕ. Ахуыртӕ ахӕсдзысты октябрмӕ. Сӕ нысан у муниципалон кусджыты зонындзинӕдтӕ коррупцийы профилактикӕйы фарстаты къабазы фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Программӕ цӕудзӕн дистанцион хуызы. Йӕ архайджытӕ кӕронбӕттӕны райсдзысты сӕрмагонд сертификаттӕ. Данной темы, ее трудно переоценить. Вы знаете, что недавно президент Российской Федерации утвердил план по противодействию коррупции. Очень актуально это и на муниципальном уровне. Поэтому мы благодаря вот такой форме повышению квалификации представителей муниципальных образований мы делаем первый шаг для того, чтобы повышать компетенции, обмениваться своими мнениями и опытом с ведущими институтом в разрезе муниципального управления. Кинотеатр «Октябрь» бынаты Дзӕуджыхъӕуы фӕзындзӕн фӕлладуадзӕн бынат. Абон дзы райдыдтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Сӕрмагонд техникӕ уал исы зӕронд уӕлцъар. Пъланмӕ гӕсгӕ дзы сӕвӕрдзысты бандӕттӕ, сифтонг кӕндзысты рухсдӕттӕн системӕйӕ. Снывыл кӕндзысты йӕ алфамбылӕйттӕ дӕр. Куыстытӕ хъуамӕ баххӕст кӕной иу мӕймӕ. Горӕты администрацийы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй хӕстӕгдӕр 2 азы дзы уыдзӕн сквер. Фӕлӕ уый фӕстӕ гӕнӕн ис ӕмӕ дзы фӕзына ӕндӕр объект. Ӕрӕджы дӕр ма кинотеатры бынатӕй пайда кодтой хӕдтулгӕтӕ ӕвӕрынӕн. На На сегодняшний момент данный участок. Абонӕй фӕстӕмӕ ам хӕдтулгӕтӕн лӕууӕн бынӕттӕ нал уыдзӕн. Райдыдтам цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Горӕты цӕрджытӕн сараздзыстӕм фӕлладуадзӕн бынат. Дзуапп дӕтдзӕн нырыккон домӕнтӕн. Бирӕ хъуыдытӕ уыди бынатӕй куыд спайдагӕнӕн ис, уый фӕдыл, фӕлӕ горӕты разамынд рахаста уынаффӕ бынаты сквер саразын. Ахуыры азы райдиан сног кӕныны национ проект Ахуырады фӕлгӕты скъоладзаутӕн хъарм хӕринаг дӕттыны хъуыддаг. Ацы ӕндӕр фарстатыл ӕрныхас кодтой Мӕздӕджы районы ахуырады ӕмӕ наукӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Алыбегты Эллӕ Эллӕйы кусӕг балцы рӕстӕг. Фыццаг уал бабӕрӕг кодта ног ахуырадон объекты арӕзтад. Национ проектты фӕлгӕты Хъызлары аразынц скъола 500 ахуыры бынатӕн ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндон 110 сабийӕн. Куыстытӕ цӕуынц нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Дзуапдӕттӕг министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг бабӕрӕг кодта Точка роста центртӕ дӕр. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ ахуырады цы ног гӕнӕнтӕ ис, уыдонӕй Мӕздӕджы районы разӕнгардӕй пайда кӕнынц. Скъолаты разамонджытимӕ бӕстон ныхас кодтой сывӕллӕттӕн хъарм хӕринаг дӕттыны тыххӕй дӕр. Кусӕг балцы кӕронбӕттӕны Алыбегты Эллӕ фембӕлд цӕрджытимӕ. Фарстаты хсӕн сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты бындурон цалцӕг ӕмӕ техникон ифтонгад. Уымӕй уӕлдай ныййарджытӕ фарстой, ног кадетон кълӕстӕм куыд бацӕуӕн ис, уый тыххӕй. Ӕппӕт фарстатӕ ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг йӕхимӕ фӕнысан кодта. Зӕрдӕ бавӕрдта, лӕмбынӕгӕй сӕ кӕй равзардзӕн. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты дарддӕр кусы бӕлвырд наукӕты сӕрдыгон скъола. Мадзал бацӕттӕ кодтой Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕты министрады хъӕппӕрисӕй. Ӕстӕмӕ иуӕндӕсӕм къласы онг скъоладзаутӕ райсдзысты теоретикон ӕмӕ практикон фӕлтӕрдзинад. Фӕсивӕдимӕ кусынц университеты ахуыргӕнджытӕ, аспиранттӕ, уыимӕ ма хими ӕмӕ биологийы хайады студенттӕ. Уымӕй уӕлдай сӕрдыгон скъолайы ис нырыккон ифтонггӕрзтыл кусыны фадат. Архайджыты нымӕц бирӕ кӕй у, уымӕ гӕсгӕ профилон министрад фӕнд кӕны проекты райрӕзтыл бакусын. Сӕрдыгон скъола кусдзӕн 26 августы онг. Это летняя школа посвящена. Фыццаджыдӕр сӕрдыгон скъола сарӕзтам фӕсивӕд ӕргом бӕлвырд наукӕтӕм раздахыны тыххӕй. Кусӕм ахуырадон олимпиадӕты, цы фӕрстытӕ вӕййы, уыдоныл. Уыдонмӕ сывӕллӕтты бацӕттӕ кӕнын у мадзалы сӕйраг нысан. Хими ӕмӕ биологийӕ паддзахадон фӕлварӕнтӕ чи дӕтдзӕн, уыдонӕн дӕр сӕрдыгон скъола у ӕххуыс. Фыццӕгӕм сентябры агъоммӕ ӕппӕтуӕрӕсейы дӕр бӕрӕг кӕнынц ахуырадон уагдӕтты цӕттӕдзинад. Цӕгат Ирыстоны скъолатыл зилынц партийы Иугонд Уӕрӕсейы цӕгатирыстойнаг хайады депутаттӕ. Абон абалц кодтой Ӕрыдоны фыццӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм скъолатӕм. Сӕ балцы хатдзӕгты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ног цалцӕггонд кабинеты къӕсӕрӕй тагъд рӕстӕджы бахиздзысты дыккӕгӕм къласы ахуырдзаутӕ. Сӕ раздӕры бынат сывӕллӕттӕ зынтӕй базондзысты. Кабинеты сног кодта скъолайы раздӕры ахуыргӕнинаг. Уый у йӕ директорӕн лӕвар. Чызг кусы дизайнерӕй ӕмӕ ӕппӕт цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕ онлайн хуызы цӕст дардта йӕхӕдӕг. Касти лыстӕг кусӕнгӕрзтӕ куыд хуыздӕр сӕвӕрдӕуа, уымӕ. Йӕхӕдӕг равзӕрста портреттӕ дӕр. Кабинетӕй чысыл дарддӕр ахуырадон центр «Точка роста», зӕгъгӕ, Ам сывӕллӕттӕн амонынц технологи, информатикӕ ӕмӕ ОБЖ. Наши педагоги, которые работают. Бацӕттӕ кодтам кълӕстӕ, ахизӕнтӕ чъырӕй сцагътам. Чысыл куыстытӕ ма нын баззад. Дыууӕ бонмӕ уыдон дӕр хъуамӕ фӕуӕм. Ахӕм центр ма ис Ӕрыдоны цыппӕрӕм скъолайы. Ахуыр дзы кӕнынц квадрокоптертӕ ӕмӕ роботтӕй архайыныл, шахмӕттӕй хъазын ӕмӕ фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕныныл. Ӕппӕт ахуыртӕ дӕр цӕуынц национ проект «Образование»-йы фӕлгӕты. Мы провели косметические. Точка роста центры цы педагогтӕ кусынц, уыдон сты уӕлӕмхасӕн ахуырады специалисттӕ. Ацыдысты сӕрмагонд курсытӕ, сӕ куыст зӕрдиагӕй ӕххӕст кӕнынц. Фӕлӕ ма хуыздӕртӕм тырнӕм. Цы хъӕздыг материалон ӕмӕ техникон бындур нӕм ис, уый руаджы хъуамӕ рахизӕм бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ. Ног ахуырадон азмӕ скъолаты цӕттӕдзинад бӕрӕг кӕнынц парти Иугонд Уӕрӕсе-йы депутаттӕ иумӕйагӕй администраци ӕмӕ ныййарджытимӕ иумӕ. Сбӕрӕг кодтой куыстыты хӕрзхъӕддзинад, хӕрды фӕтк ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕ, фиппаинӕгтӕ нӕ рабӕрӕг кодтой. Вода везде работает, есть горячая и холодная. Есть горячая, есть холодная вода. Школа полностью. Ног ахуырадон азмӕ скъола у цӕттӕ. Уый ӕрмӕст мӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ афтӕ хъуыды кӕнынц ныййарджытӕ дӕр. Ӕппӕт куыстытӕм сӕхӕдӕг дӕр сӕ хъус дардтой, уымӕ гӕсгӕ сӕ хатдзӕгтӕ сты ахсджиаг. Цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ дарддӕр ӕххӕст кӕнынц. Цыппӕрӕм скъолайы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц партӕтӕм. Уӕдӕ фыццӕгӕм скъолайы дӕр бацӕттӕгӕнинагӕй баззад иу кълас. Ӕмӕ кӕд фыццӕгӕм сентябрьмӕ бирӕ рӕстӕг нал баззад, уӕддӕр ӕппӕт куыстытӕ афойнадыл фӕуынӕй ныфс ӕвӕрынц. Калоты Дзерассӕ, Дана Малышева, Плиты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хъӕууонхӕдзарадон куыстуӕттӕ зымӕгмӕ цӕттӕ кӕнын райдайынц рагацау. Кӕд сӕрды кӕрон у, уӕддӕр фермертӕ, фермерты ӕвӕрӕнтӕ дзаг сты. Змейкӕйы фермерон хӕдзарады стуртӕ ныртӕккӕ хизынц хӕхбӕсты сӕрвӕтты. Ноябры сӕ ӕрласдзысты ӕмӕ сӕ бакӕндзысты цӕттӕгонд ӕмӕ цалцӕггонд бынӕтты. Уӕдӕ холлӕгтӕй дӕр цух нӕ уыдзысты. Хӕдзарады сарӕзтой сӕрмагонд цех. Уым сӕхӕдӕг цӕттӕ кӕндзысты хус холлӕгтӕ. Куыстуаты архайы архайды тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Фермерон хӕдзарадтӕ цӕттӕ кӕнынц зымӕгмӕ. Куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты, Змейкӕйы дӕр ныртӕккӕ амал кӕнынц холлаг. Ноябры фос сӕрвӕтты нал хиздзысты, уый тыххӕй сын холлаг хъуамӕ рафаг уа уалдзӕджы кӕрдӕджы фӕцъӕхмӕ. Ацафон ахсджиаг вӕййы, цӕмӕй холлаг зымӕгмӕ бӕстонӕй бацӕттӕ кӕнӕм. Кӕрдӕг уал бафснайдтам, ныр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нартхор кӕрдыны афонмӕ. Куы йӕ бапълан кӕнӕм, уӕд зымӕгмӕ уыдзыстӕм цӕттӕ. Афӕдзы уазалты размӕ скъӕттӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы дезинфекци скӕнын. Зымӕджы стурвос кӕм уыдзысты, уыцы бынӕттӕ хъуамӕ уой сыгъдӕг, науӕд тӕссаг у хӕцгӕ низтӕ схӕцынӕй. Корпус готов уже полностью. Зымӕгон афонмӕ ссыгъдӕг кодтам пъолтӕ ӕмӕ къултӕ, нырма хъӕуы родтӕн бынӕттӕ саразын. Уӕдӕ холлаггӕнӕн цех дӕр сарӕзтам. Куырой дзы сӕвӕрдтам ӕмӕ-иу нӕхӕдӕг бацӕттӕ кӕндзыстӕм холлӕгтӕ. Афтӕмӕй нӕ цӕттӕдзинад у 90% бӕрц. Фермерон хӕдзарады ис 200 стуры, ам кӕнынц ӕхсыры куыст. Ныртӕккӕ бынӕттон продукци хуыздӕр ӕлхӕнынц. Уый фӕдыл Змейкӕйы фӕнд кӕнынц сӕ куыстуаты райрӕзтыл бакусын. Один план, который мы Иу хъуыды нӕм ис, хъуамӕ не хсыры хъӕд ӕмӕ йӕ сойад афтӕ скӕнӕм, цӕмӕй сӕрмагондӕй сабитӕн уа пайда. Уый тыххӕй нӕ фос хизын райдыдтам хӕхбӕсты. Зӕрдиагӕй архайӕм, цӕмӕй нӕ фӕндтӕ нӕ къухы бафтой. Зымӕгон рӕстӕг фермертӕн кӕддӕриддӕр вӕййы зындӕр, фӕлӕ йӕм Змейкӕйы хӕдзарады кусджытӕ сӕ куыстуарзондзинады фӕрцы кӕддӕриддӕр цӕттӕ сты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бырнацты Давид, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Къӕбиц ӕфсинӕн бӕркад ӕмбӕхсӕн. Ацы ӕмбисонд баззад нӕ фыдӕлтӕй. Бирӕ сылгоймӕгтӕ ӕмхуызон йӕ къӕбиц дзаг кӕны Алагиры цӕрӕг Боситы Ритӕ. Зымӕгмӕ цӕхджынтӕ куыд цӕттӕ кӕны, уый уынынмӕ ацыдис нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Конд къора, стӕй йыл цывзы, лавровый лист, йодоныл иууылдӕр ныккӕнын. Хӕринаг хуымӕтӕг куы уа, фӕлӕ йӕ зӕрдиагӕй куы бацӕттӕ кӕнай, дӕ къухты хъарм дзы куы бауадзай, уӕд рауайы хӕрзаддӕр. Хӕринаг кӕнгӕйӕ йӕхи сусӕгдзинӕдтӕ ис Боситы Ритӕмӕ дӕр. Зымӕгмӕ цӕхджынтӕ ӕвӕргӕйӕ спайда кӕн алыхуызон хӕрздӕф кӕрдӕджытӕй. Мӕнӕ гыццыл алцӕмӕй дӕр хъацӕнтӕ цӕвзыйӕ, укробӕй, афтӕ гыццылтӕ, нурытӕ ныккалдтон, лавровый лист. Гъер-ма сыл хатгай мӕнӕргъыйы сыфтӕ дӕр акӕнын. Ӕмӕ кӕд бирӕ ӕфсинтӕ зымӕгмӕ цӕхджынтӕ нал цӕттӕ кӕнынц, уӕд Ритӕ та рагацау райдайы цӕттӕ кӕнын. Ныртӕккӕ дӕр йӕ къӕбицы тӕрхӕджытӕ дзаг сты цӕхджынтӕ, салаттӕ ӕмӕ компоттӕй. Ахсджиагдӕр та уый у, ӕмӕ бинонтӕ пайда кӕнынц сӕ цӕхӕрадоны цы халсартӕ зайы, уыдонӕй. Сӕхицӕй уӕлдай ма сӕ байуарынц хиуӕтты хсӕн дӕр. Хъӕдуртӕ бынтон хорз зайы ӕмӕллӕгиры. Ӕмӕ почти литр ныссуадз, литр. Ӕмӕ дзы голлаг ӕрӕмбырд кӕн. Хиуӕттӕ, горӕтӕй хиуӕттӕ ӕрцӕуынц искӕй, ӕмӕ сӕ уӕд уыдонӕн дзы арӕвдауынц. Хистӕрты къух фӕрог кӕнынмӕ рӕвдз сты кӕстӕртӕ дӕр. Сӕ хъӕбулы хъӕбул Дзерассӕ ӕнӕзивӕгӕй нуры тас тигъы, пъамидортӕ рыссы, цӕхӕрадонӕй ӕрбадавы джитъритӕ. Бабуца ныхсы, ныддихтӕ кӕны, мӕнӕн сӕ ӕрцӕттӕ кӕны, мӕ сӕ ӕз рауадзын ме сӕрупкӕйӕ. Ёмӕ йын ӕххуыс кӕнын. Мӕн дӕр фидӕны фӕнды, цӕмӕй мӕ бабуйы хуызӕн уон, хӕрзаг хӕринаг кӕнон, ма алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕмӕ цӕуа. Уыйбӕрц фӕллой кӕнынмӕ хъарутӕ кӕцӕй исут, зӕгъгӕ, Ритӕйы куы бафарстам, уӕд нын дзуапп радта, бинонтӕ ӕнгом куы уой, кӕрӕдзийы куы уарзой, уӕд сӕ къух ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр кӕй ӕфты. Боситы Хъауырбег ӕмӕ Ритӕ иумӕ цӕрынц 49 азы. Сӕ иумӕйаг цардыл никуы фӕфӕсмон кодтой, ис сын ӕртӕ хъӕбулы ӕмӕ ӕхсӕз хъӕбулы хъӕбулы. Хистӕр кӕдфӕнды дӕр кӕстӕртӕн ауынаффӕ кӕны, уӕдӕ кӕстӕртӕм дӕр байхъусы. Ӕмӕ хуыздӕр цы у, уый иумӕ хъуамӕ кусой бинонтӕ. Алчидӕр йӕхӕдӕг йӕхи зондыл куы цӕуа, уӕд дзы ницы рауайдзӕни. Бӕркадджын фӕззӕг ӕрхӕццӕ кӕны. Быдырты, цӕхӕрадӕтты тыллӕг ӕфснайынц, хӕдзары ӕфсинтӕ дзаг кӕнынц къӕбицтӕ. Цӕмӕй даргъ ӕмӕ уазал зымӕг бинонтӕ цух мацӕмӕй баййафой. Калоты Дзерассӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Токиойы кадджын уавӕры байгом сты паралимпаг хъӕзтытӕ. Уӕрӕсейы кад Паралимпиадӕйы хъахъхъӕндзысты Ирыстоны аст спортсмены. Рог атлетикӕйӕ. Кобесты Чермен, Хынцӕгты Альберт ӕмӕ Хетӕг, Давид Будаян, Сланты Виктория, Джатиты Давид, Мӕргъиты Георгий ӕмӕ Кокойты Алан. Паралимпиадӕ ахӕсдзӕн 4 сентябрмӕ. Коронавирусы пандемийӕйы аххосӕй мадзал ацӕудзӕн ӕнӕспорт уарзджытӕй. Уый нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Шталф ТВ-йыл нӕ ног фембӕлдмӕ.